A caba di entrega como fraccion di AVP un reunion urgente di Parlamento pa locual ta trata e aumento dramatico di costo di bida na Aruba. Durante e ultimo siman, partido AVP tabata den bario, nos tabata den bario di Ayo, nos tabata den bario di Palm Beach, nos tabata den bario siman pasa di Pos Abou, nos tabata na Tarabana, nos tabata na Pos Chiquito, nos tabata na San Nicolas, nos a bishita e barionan aki y den e barionan aki, por ehempel na bario di Bushiri, nos a tende preocupacionnan grandi di mayornan cu ta bisa cu nan no por paga schoolgeld, nan tin cu fia cen pa por paga schoolgeld, pa por paga airco geld, sino nan muchanan no por bay school mañan. Nos a topa hopi cas sin awa, sin luz, nos a topa hopi cas caminda cu personanan simplemente ta den un ambiente di desesperacion, hopi depresion den nos comunidad na e momentonan aki. Y si bo mira e aumento dramatico di costo di bida di ultimo tempo, nos a usa den nos peticion simplemente e cifranan di CBS caminda cu ta mustra cu e bestaansminimum cu na 2017, na final di gobernacion di AVP, pa un persona a subi awo na 2022 cu 400 pa 500 florin y pa cuatro persona el a subi, e bestaansminimum a subi pasa 5100 florin y ta mas cu 700 florin.